Watinda ata, mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 1 na ndatĩka 34. Nĩtwĩkwĩtya ũekeo nũndũ wa ũvĩtũkanu ũsu mũnini. Nyie nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti, na mbee twamba kũnengeleelya maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ũlei kũthokya mawakili moo kũmantha aki ya kĩkw'ũ kya Boniface Kariuki. Rigathi Gachagua kũmũtũla mũtĩ President Ruto kwa kwenda ũmwanangĩa ĩsyĩtwa aimũkonany'a na maandamano. Atetei ma aki Mombasa kũweta ta meũkwata matĩsya ma kũkonw'a maandamanonĩ ma Wakatatũ mũthelu. Na amwe ma ayũmbe ma ODM kũkany'a mbaĩ ya Mũkamba kumana na ũteti wa cousins wa Gachagua. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩnaũthokya tũlike nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, na ĩndĩ ngĩũthokya ũneenany'a naitũ nambanĩ ya 23915, mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, mũtandaonĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Na twĩambĩlĩlya, ndongoi sya ngalĩko ya ũlei itongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nitambũkie mũsyĩ kwa mũtũtia Boniface Kariuki, ũla nĩ mwanake wa ũkũũ wa myaka 22, na ũla ũnaĩ mũtandĩthya wa ũthoosya mask mũsyĩnĩ wa Ilovi. Boniface anatiwe nĩ thayũ kwĩoo kumanwa na kũathwa kĩsasi mũtwe syumwanĩ ilĩ nthelu. Ndongoi nĩwetie ta ikwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya mĩsyĩ ĩla yaĩtye endwa moo mokonĩ ma maovisaa ma ũseseei nĩyakwata aki kuma kwĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza, makĩumanĩa ũwani ũla ũendee na ũtwaĩĩw'a nĩ amwe ma maovisaa ma ũseseei. Lina Mũsangi nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ndongoi ii sya ngalĩko ya ũlei syĩũneena ĩtina wa ũtambũka mũsyĩnĩ kwa mũtũtia Boniface Kariuki kĩsionĩ kya Githurai nĩ kauntinĩ ya Ilovi. Nĩmatũlie silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto mũtĩ kwa kĩla maũweta ta yusũwe nĩ nzakame mokonĩ. Kĩĩ maũweta nĩmekũendeea na kũsukumĩa haki kwĩ mĩsyĩ ĩla yũĩtye syana syoo mokonĩ ma ũtongoi mwonzu. Kwamba kifo cha Kariuki kama vile kifo cha Albert Ojwang wakati ule na wale wengine ambao wanauawa kiholela na serikali ya Ruto. Sisi tutasimama na familia hii, na tayari tumeamrisha mawakili wetu pamoja na ile tume tumeanzisha juzi ikiongozwa na JB Muturi kuhakikisha kwamba kuna hali ya kuregeshewa heshima waathirika wa uongozi mbaya wa serikali ya Kenya Kwanza. Na kwa hivyo tutahakikisha justice and there will be exemplary damages. Kupigwa risasi kwa Kariuki, hiyo picha imetapakaa dunia nzima. Hiyo ya Boniface, hakuna, hata ukienda Ujerumani na kila mahali, ni sura mbaya ya nchi, kama vile uongozi mbaya wa William Ruto. Kuna sababu ambayo imefanya watu wa Githurai na watu wa Kenya tuseme one term. Na kati ya hiyo sababu ni mauaji ya vijana wetu. Vijana wetu wanauawa kiholela na polisi wa Kenya. Na Wakenya wamechoka umwagikaji wa damu katika taifa la Kenya na vijana wetu wa Gen Z. Ĩngĩ maũtũla mũtĩ minista mũveani wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen na kũmwenda kwĩvetanga kĩvĩlanĩ kwa kĩla meũweta ta wĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kwoneka kũkathĩĩa maovisaa ma volisi ĩtina wa ũtũmĩa vinya mwingĩ nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ĩla yĩthĩĩtwe yĩũleana na ũaani wa mũika, angĩ kũtekwa nyara katĩ wa mawathavu angĩ. Wanataka haki Na rais na yule anayehusika na usalama wa ndani, Bwana Murkomen, walisema eti polisi walifanya kazi nzuri. Mwaka jana, 25th of June, wakati Gen Z waliuawa 60 na polisi ya Kenya, wewe Bwana Ruto ulisema tena the police had done a good job. Leo twauliza Bwana Ruto, hii familia ikilia, mtoto wao amekufa. Is this the good job you are talking about? No! Kupiga vijana wa Kenya risasi. Muuaji! Bwana Murkomen, the least you can do as the Minister for Interior is to resign immediately. We are going to demand, and we are urging our members of parliament who are bringing an impeachment motion against Bwana Murkomen, ya kwamba we will urge our members of parliament to support the motion for impeachment of Bwana Murkomen as CS Interior. Lakini kwa niaba ya familia, sisi tukiwa na Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Karua na wakili Ndegwa Njiru, tutashikana na familia hii kwenda mahakamani kutafuta haki kwa Bwana Murkomen. Na yu ũthĩnzi wa mwĩĩ wa mwanake ũũ ũvanĩwe kwĩkwa kwĩ ũnĩ, na vala Boniface Kariuki waathiwe na kĩsasi mũtwenĩ wake ĩvinda ya mĩatĩanĩo ũleana na ũaani wa Albert Ojwang kavindanĩ kala wathooasya mask mũsyĩnĩ wa Ilovi, na vala wĩthĩĩte kũkitĩa thayũ wake sivitalĩnĩ mũnene wa Kenyatta mũvikĩa kũtiwa nĩ thayũ kwĩ ĩoo. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩwaendeea kwĩtetea kumana na nzeke sya kana nĩwe ũnoothotheeaa maandamano ma Wakatatũ mũvĩtu, aimũtũla mũtĩ President William Ruto kumanwa na nduuthĩ na ũng'ei ũla ũnakũsĩwe nthĩnĩ wa maandamano asu. Gachagua nĩwawetaa kana ũnaĩ mũvango wa Ruto kũmwanangĩa ĩsyĩtwa nĩ kana amenwe nĩ mbaĩ sya kuma Mount Kenya. Nĩwaumbũlaa mũvango wa silikalĩ kwĩkĩa mbĩnĩ amũika kuma Mount Kenya ala meũkonanw'a na maandamano asu. Ken Mũlinge na maũvoo. Aineenea mathikonĩ ma ũla ũnaĩ MCA mwolote mbungenĩ ya kaunti ya Nyandarua, Beth Waito Njoroge, ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, nĩwaweta kana nduuthĩ na ũng'ei ũla ũnakũsĩĩwe kwĩ Wakatatũ mũthelu ũnaĩ mũvango wa President William Ruto nĩ kana amwanangĩe ĩsyĩtwa na kwĩkĩa mbĩnĩ seneta wa Nyandarua, John Methu. Hii maneno imetokea Wednesday. It was a scheme by Kasongo and our traitors here in Nyandarua and in the mountain. In Nairobi, the county government of Nairobi walienda nyumba za Wakikuyu na Waembu na Wameru zote wakaweka X ya green. Usiku, wakora wakaletwa, wakisimamiwa na polisi, wakapora mali yetu ya watu wetu. Hapa Nyandarua, hii mambo ilikuwa Ol Kalou. Wakora waliletwa na huyu Mami Mwaganu. Na mjumbe wa hapa, huyu anaitwa Kwenya. These two are the traitors of our community in Nyandarua. Na njama ilikuwa huyu mama na huyu Kwenya na Kasongo wachome vitu ya watu ya Nyandarua, alafu wawekelee huyu Methu ati wamshike huyu. Eh? William Ruto. You don't have to burn government installations. You don't have to burn our heritage. You don't have to destroy our resources. I am a simple man. I only walk with one aide, and it's you who have actually even given me. You can arrest me any minute. If you want to arrest me tomorrow, you can arrest me. You can even get accusations of whatever nature and put them on me. In fact, if you want to jail me even today, I don't mind. But if you jail me today, these people who are seated here will still take you home. It does not matter whether you arrest me. Gachagua nĩwenda mũvea wa DCI ũelesye nĩkĩ ũtanesa kũmwenda mũyumbe wa Kikuyu Kimani Ichung'wah andĩkĩthya mavoti na kũweta mbungenĩ kana ve andũ manendaa kũaa asyai make. Na minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen kwa kũweta kana ala manatoeisye maandamano maneekĩte kũĩvwa. Mbunge wa Kikuyu alienda bunge, akaongea, akasema anajua ni nani alikuwa anaenda kuua baba yake na mama yake. Mtu anataka kuua baba yako na mama yako, si unaenda police station? Huendi kuongea bunge. Ameandika statement ya huyo. Has it been reported in any OB book? Hao wabunge wote waliongea for 2 hours, wakasema wanajua vile hii mambo ilipangwa. Have you recorded their statements? Huyu Murkomen alisema ati watu wale walikuja kuchoma Nairobi walitoka Murang'a, walitoka Kirinyaga and Nyeri. Kwani watu wetu wako na alama kwa uso ati akiwaona anajua ni watu ya Nyandarua? Ati ni watu ya Murang'a? Why haven't you recorded a statement from Murkomen to explain how did he know that these people are from Murang'a, from Kirinyaga and from Nyeri? Number three, anaenda anaokota vitambulisho 30. Hata watu wakienda kuiba, kuna mtu anaweza wacha kitambulisho yake? Tena vitambulisho 30 na yote ni mpya. Na yote ni watoto wetu ya hapa mlima. Gachagua ũngĩ ayenda mawakili ma Mount Kenya kũseũvya ngwatanĩo ya kũtetea amũika nũndũ silikalĩ ĩna mũvango wa kwĩkĩa mbĩnĩ amũika kuma kĩsionĩ kĩu. William Ruto has planned persecution against our boys and our children. Mawakili wa jamii yetu, vile wa Nyandarua wamefanya, vile wa Kirinyaga, katika kila county, by the end of the week, mtengeneze group ya mawakili ya kutetea vijana wetu wakipelekwa kotini. Wafanyabiashara wetu, nataka kutoa mwelekeo, mkuwe tayari. Tukisikia vijana wameshikwa, pesa natakana ya kutoa bond, mnachanga pesa haraka, vijana wetu wanaenda nyumbani. Kwa bahati ya Mwenyezi Mungu, kuko na CCTV nyingi sana hapo. Pale Tower Sacco kuna CCTV. Pale nyumba ingine iko hapo kuna CCTV. Na hizo CCTV zinaonyesha wale wahuni na goons ambao walikuwa pale, ambao sisi hatuwajui. Sasa tunasikitika kuona security operators wakienda kushika watoto wadogo ambao tunawajua, ambao tunajua hawawezi kuchukua mawe, wapige gari ama wachome moto. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Twĩlekany'a na maũvoo asu, makundi ma ũtetea haki sya mwene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa yu meweta kana amwe moo nĩmethĩĩtwe maikwata matĩsya na kũkonanw'a na kũthotheea amũika kũtwaĩĩsya maandamano ala manatwaĩĩw'e matukũ 25 mwainĩ mũvĩtu. Makundi aa yu nĩmaweta kana maisyoka ĩtina kũkitĩa haki sya mwene nthĩ, vala ĩngĩ maumanĩa vanene ũneeni wa minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen wa kũmenda maovisaa ma volisi kũmatha ene nthĩ ala mekũete ithokoo isesenĩ sya volisi. Angelina Musee nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Maineena na andĩki ma maũvoo vaa kauntinĩ ya Mombasa, makundi aa ma kũtetea haki sya mwene nthĩ yu nĩmaelesya kana nĩmaendee kwĩkala na wia ĩtina wa kwambĩĩsya kũtĩĩswa maikonw'a na mĩatĩanĩo ĩla yatwaĩĩsw'e matukũ 25 mwainĩ mũvĩtu. Awali dapo wameweza kupata tetesi na vitisho kuwa wako kwa ile target list ya organizers wa Gen Z protest na kuwa wao ndio next. Kwa hivyo tunasema kuwa ukimkujia ama ukija kuwachukua hawa, umekuja umechukua Mombasa mzima, na tutasimama na wao, na tunakemea zile hali za police brutality, zile kidnapping zenye zimefanyika Nairobi. Tumepata tetesi wanasema kuwa maandamano zote zinakuwa funded by who? Kama wanajua, wa arrest wale watu ambao wana fund maandamano. Hii ni propaganda, hii ni kuleta watu waogope, vijana waogope. Kwa hivyo ni script ambayo inatumika Kenya nzima ili ionekane, itie sumu kuwa tunakuwa funded. Hakuna mtu ana fund hizi maandamano. Vijana wanajitoa wenyewe volunteering kwa sababu nchi imeporomoka, nchi wanakufa vijana, nchi abduction kibao, nchi ina shida, bad governance. Kwa hivyo vijana wanajitokeza wenyewe, hakuna mtu ana fund. Yu makundi aa nĩmaweta kana mayĩvikĩe kũsyoka na ĩtina kũendeea na kũtetea haki sya mwene nthĩ, o vamwe na kũmĩkosoa silikalĩ kavindanĩ kala ĩte kũthũkũma nesa kana kũatĩĩa mĩao. Na hii ni njia moja ambayo serikali inatumia kunyamazisha wanaharakati, kunyamazisha mawakili, ni state profiling, na tunasema kuwa sisi kama mawakili ama wanaharakati tutahakikisha kuwa vijana wanatimiza ile haki yao ya kuandamana, na tutahakikisha kwamba kuwa vijana wanaandamana kulingana na sheria na kulingana na katiba. Yu makundi aa nĩmaumanĩa vanene ũneeni wa minista wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen wa kũmenda maovisaa ma volisi kũmatha ene nthĩ ala makwĩthĩwa na ithokoo, maiweta kana kũu nĩ kũsangĩa syĩko sya maovisaa ma volisi kũmaũaa ene nthĩ. Leo hii nchi imempa, tukienda katika ile article 1, inasema citizens or Kenyans have direct power over them. Na leo hii wakikupa mamlaka na polisi waende waue watu, alafu wewe uje uambie kuwa mwananchi akikaribia police station, wewe ua ama tumia bunduki, nchi inaonyesha inaenda mahali pabaya, na sisi tunasema tunalikemea jambo hilo. Na hii yote ni impunity, kwa sababu wanapongezwa wale mapolisi, wanaambiwa, "Good job, good work." Ukiua utapatia wakili. Sasa yote inaleta shida na itakuwa ni vita vya against raia na polisi. Hatutaki namna hiyo, maanake tunaheshimu nini? Tunaheshimu sheria. Kwa hivyo Waziri Murkomen afaa aresign. Hii kazi hafai. Tumeona religious leader wameongea on the same. Community kila pahali ukienda watu wanasema huyu hatuko in the safe hand kwa mikono ya Murkomen. Murkomen must go. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Twĩlekany'a na maũvoo asu, amwe ma ayumbe kyamanĩ kya ODM nĩmeũkany'a mbaĩ ya Mũkamba ĩsũanĩe nesa ũnyanya woo na mbaĩ ya Ekũyũ walanĩonĩ mweũ oyu wĩ nguma wa Cousins. Maiweta Akamba maetiwe ũneenanĩanĩ ũũ nĩ ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, ũla ũkũmantha vandũ va wĩvitho wake ĩtina wa kũema kwĩkalany'a nyũmbanĩ ĩmwe na anyanya eũ ma President William Ruto silikalĩnĩ nzaũ ya broad base. Ayumbe aa nĩmamũkany'a Gachagua aeke kũlikya mũtongoi wa ODM Raila Odinga ũtetinĩ wake, vala mathekeea ũteti wa kũmũvetanga President Ruto ũtongoinĩ kwĩsĩla wathi oyu wĩ nguma wa one term, maiweta ũina ũito o na ũmwe methonĩ ma ene nthĩ nthĩ nima. Benjamin Mwake na maũvoo. Ayumbe aa Jared Okello wa Nyando, TJ Kajwang' wa Ruaraka vaa kaunti Nairobi, na Joshua Oron wa Kisumu Central nĩmavaka ndaka ũnyanya mweũ wa Cousins, ũla wendee kwĩyambĩa katĩ wa mbaĩ sya Gema na Ũkamba ũndũ ũmwe na mbaĩ ingĩ kĩvathũkany'o. Mewetolwa naĩ mũnini wa President na oyu mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua alikĩte Akambanĩ kũmantha wĩvitho ĩtina wa kũemwa kwĩkalany'a nyũmbanĩ ĩmwe na anyanya eũ silikalĩnĩ ya broad based ĩla yĩ na nzĩa imbya sya kĩũtongoi. There is a word that has recently been coined here called cousins. And the cousin simply means the Gema region. And when did he realize that actually Gema are cousins? Now, my friend from the Kamba Nation has also been dragged as part of the cousins, just because some people are under immense attack from the government. Not attack physically, but attack by giving them alternatives to what the government should be like. Ĩngĩ ayumbe aa nĩmathekeea ũteti wa one term, ũla wĩna kĩeleelo kya kũmũvetanga President William Ruto kuma ũtongoinĩ ũnyuvaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027, maiweta ĩĩ nĩ agenda ĩte na vinya o na vanini ũtetinĩ ũkĩte vala yu meenda Gachagua, Kalonzo na anyanyae moo ũleinĩ mamanthe mwa manifesto yĩ kavaa ya kũthoesya mwene nthĩ. He must be having issues that are arising directly from his impeachment. He needs to deal with the fact that he is a person who cannot hold public office ever. We need alternatives. One term slogan is not an alternative. President Ruto has brought in affordable housing and has brought in SHA that handles issues of health. What is the alternative to this that President Ruto has brought? Not one term. One term can never be a campaign slogan, can never be an alternative to the problems bedeviling this country. Ĩngĩ nĩmalũmĩlĩlya Raila ndeĩveta silikalĩnĩ na mayĩtĩkĩla Gachagua kana Kalonzo kũendeea kũvaka ndaka Raila mĩkutanonĩ yoo ya kĩũteti, maiweta ũũ nĩ mũtongoi wĩtĩkĩlĩkĩte mbaĩ syonthe sya Kenya, nginya o na ila syĩ ũleinĩ wa oyu. When he speaks about Raila, I find him very unkempt. Gachagua has no right to talk. He's not in Raila's circle. He's not his age mate. He's not his profile. It is coming out very clearly that the rebellion being staged by Gachagua is not about the performance of the government. It is about the placement of Luos in certain positions in government and the rapport between the Prime Minister, Right Honorable Raila Amolo Odinga, and President Dr. William Samoei Ruto. Raila Amolo Odinga enjoys the whole support from the whole of the country. He cannot continue every time he opens his mouth, it's Raila Amolo Odinga. Kuma va mũsyĩ Nairobi, ndĩlivoti vilingi wa maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea wĩ mwanya mũndũ Benjamin Mwaka nũndũ wa ũtũmbanĩsya livoti ĩsu. Twosa woni ngalĩkonĩ ya Facebook. Sylvester M Malusi aĩtye, yĩla tũsũni twamanyie kana mwathi ndeũvĩtya, twambĩĩie kũũlũka tũteũtumba. Vamanzwe nzĩa ingĩ sya kwaĩlya maisha ĩndĩ ti maandamano. Dennis Musembi akasya, the primary organizers including Gen Zs, Ruto, CS Security, Boss DCI, Lang'ata, Kindiki, ĩndĩ akasya kana andũ asu maĩlĩte kũ step down immediately before mũthenyanĩ wa ũnĩ. Na ĩndĩ eka twambe kwosa ũthũmũo mũnini nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwaakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masaku nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ, nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana, nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano, nĩ Wote, Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu, nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee, vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710 65 65 65, kana 0733 28 28 49. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya tũsonge na mbee. Nguthu ĩmwe ya amwaitũ kuma Yatta ũkambanĩ wa Masaku nĩyeevĩta kũũngama na kyama kya Wiper, yathana kũũngama na ndongoi ya kyama kĩĩ, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Maineena na andĩki ma maũvoo, amwaitũ aa nĩmamũkathĩĩa ngavana wa Masaku Wavinya Ndeti kwa mĩlati yake ya maendeeo ala ũetete isionĩ. Maikũlya ekali ma Yatta mamũkwate mbau vyũ kavindanĩ kaa ũendeesye ũthũkũmi wake. Nĩmatũla mũtĩ atongoi ala maendeeye kũmũvũa ngavana Wavinya, maimakũlya manenge ngavana ĩvinda yĩanĩu athũkũme wĩa wake. Ben Musau nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Amwaitũ aya kuma Yatta nĩmaelesya ũtheinĩ kwĩtha me aĩkĩĩku kwĩ kyama kya Wiper, kuma yamũa wa vamwe kũkwata mbau Kalonzo Musyoka, o vamwe na ngavana wa kaunti ya Masaku, Wavinya Ndeti. Myaka ĩsu ĩnavĩtie ĩtakũnie kula na ĩtatangasie mũsimamo, na ta aka ma Masaku tũnaisye nĩ Wavinya na nĩ two term. Na twasyoka ĩngĩ twasya nĩ Kalonzo na Wiper. Mũndũ ũngĩ ũkũkĩla vaa ũtee nũndũ wa ĩvu yake na wendi wake. Ithyĩ tũi ĩmwe nake. Ũla ũkwĩw'a ta wĩ na wendi mwingĩ wa ũthi ũnewa mbesa, athi anewe mbesa, na ithi ta we mũndũ e weka. Ithyĩ atũtiĩte vaa ta aka ma Masakũ na twĩ Waipanĩ. Na ũla ũkwĩw'a ta ũkũkima Waipa, twenda ũmwĩa atĩ vu Waipanĩ, na vomĩtwe, na vasongwa, na vasongetwe oou. Kĩla mũndũ asũvĩe kyama kĩla kyake, ithyĩ twĩ ma Wiper Damu. Twĩ ungu wa Kalonzo. Na andũ ala makũthi maivua kyama kitũ kya Wiper, nũndũ wa kũnengwa mbesa syoo, mũndũ ekale nthĩ aye mbesa syake. Aya nĩmamũkathĩĩa ngavana Wavinya Ndeti kwa kĩthito kyake kya kũete maendeeo isionĩ kĩvathũkany'o vaa Masakũ, mayenda ene nthĩ mamũkwate mbau ũthũkũminĩ wake. Wavinya nũtwĩkĩte maũndũ maseo. Ta vaa Matuu nũtwetete ndĩkĩ ya syana. Twatwaa syana kwakya twosaa wĩoo. Syana syĩ nzũvĩĩku, syĩnyw'ĩte ia. Ndakĩtalĩ ala mena syana isu na atheu nĩ ndakĩtalĩ. Kwoou Wavinya ena maendeeo kũu kwitũ Machakos. Na andũ ala meũvũa Wavinya, maekane na Wavinya, nĩ ngavana witũ mũseo. Twĩ vaa sivitalĩ Mũingo, nũtwakĩie level 5. Twĩũsyoka kũi Masakũ yu, tũkaitĩwa vaa sivitalĩ Matuu. Vaa level 4 vo tũsyoka itĩwa. Kĩngĩ Wavinya ũtwĩkĩte kĩseo. Kuma Kĩthimanĩ kũlika Katangi, Wavinya nũĩkĩte lami. Ĩndĩ mwendaa ũseo ũngĩ wĩkũ eka ũsu? O ĩngĩ nĩmamyenda mbaĩ ya Mũkamba kũkwatana na maimatetea atongoi moo, o tondũ mbaĩ ingĩ syĩthĩĩtwe iikwata ala moo mbau. Akwasya Akamba imootavwa, etavwa e weka. Waya mbesa syene, thi ũkamantha kũla tũkaĩvĩwa. Na ithyĩ tũnoiye ta Akamba, tũkwatanĩte vandũ vamwe. Na kethĩ ithyĩ twendie twosewa andũ ala angĩ matwĩa itũmũkwata kw'oko, tũvw'ĩke mwana ngũa. We ũkwĩyumya wĩ kĩveti ũvw'ĩkũe mwana ngũa, no waasya ũkethukĩĩsya woo wa mwana. Wĩvw'e mwana ngũa nĩkĩ? Akamba, tũkwatanei moko. Ũndũ wa kamii, vala katũvikisye, no syana mochari, twĩkĩa kwakya na kũituka. Twĩ ũwenda Ũkambanĩ, tũendete vau. Na ĩvinda yitũ, tulyei ndu aka, tũvoye Kalonzo avike vaya. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũisonga na mbee, ũwau wa mũkambĩ kana measles o ũndũ ũmwe na wa typhoid nĩ maũwau amwe katĩ wa ala mongelekete na me mũisyo kwĩ ũima wa mwene nthĩ na maema ũtangĩlwa mĩtũkĩ mavinyĩĩa syana nini. Ũũ nĩ kwĩanana na maovisa ma ũiiti nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kangundo, matongoew'e nĩ Virginia Nzau, MOH wa Kangundo, ala maĩkĩĩthya kana ungu wa mũvĩa wa ũiiti kauntinĩ ya Masakũ nĩmekwambĩĩa kũnengane nzanzo sya mawau aa elĩ matukũ 5 kũvikĩa matukũ 14 mwainĩ ũũ nthĩnĩ wa kona syonthe sya Kangundo, kũsiĩĩa mũisyo kwĩ syana sya katĩ wa myaka 9 kũvika myaka 59. Boni Mutisya nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Virginia elesya kana maũwau aya melĩ nĩmavinyĩĩa syana nini mũno, na mavinda maingĩ syana nini kũtiwa nĩ thayũ syaema ũnengwa ũiiti ũla waĩlĩte, kũtia wasyo mũnene, kana ĩngĩ kũtũmĩa ngalama nene ya kũkwata maũndũ ma ũiiti. Ĩla mũndũ emonewa nzanzo, kana ambĩe na measles, nzanzo ya mũkambĩ, vena mũisyo mũnene wa ũkwatwa nĩ ũwau wa kwa metho, ũkethĩa kana kaikwona nthĩ, kwĩthwa na thĩna wa kwĩw'a nthĩ, na pia nĩkatonya ĩthwa na thĩna ũngĩ ana wa kũkw'a, nĩkatonya kwĩtwa nũndũ wa complications sya measles. Typhoid, mũno mũno mũndũ wĩna typhoid, kana kana kena typhoid, nĩkomawa nĩ ĩvu, kwĩtũũa, kũtavĩka, na wĩthĩaa mũno mũno kana kaa nĩkaema kũi sukulu nũndũ wa mathĩna amwe ta asu, o nayo no ĩ lead to kĩkw'ũ. O ĩngĩ ĩkũlya asyai kũĩkĩĩthya kana syana nĩsyakwata lĩu mũtheu kana kũnyw'a kĩw'ũ kĩtheu kĩte kĩthokonu, kwĩthwa mũuo ũmwe matonya kũetwa nĩ kũkwatangana na kĩko na kũvinyĩĩa kana kwonzea ũima wa syana. Typhoid wetawa nĩ ĩko, na mũno mũno kũnyw'a kĩw'ũ kana lĩu contaminated, mũno mũno ũcontaminatĩtwe nĩ ĩko ya mwĩĩ, twasye kyoo. Kwoou nĩw'o tũkũ encourage andũ matonye ũsiĩĩa ũwau wa typhoid kwa kũthamba moko, kũya lĩu mũtheu, kũthambya lĩu matanamba kũya kana kũseũvya, na pia kũnewa nzanzo. Na kumana na kwongeleka kwa mowau aya melĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ĩno ya Kenya, vaalesya kana mekwĩthĩwa mainengane nzanzo ĩno kyumwanĩ kĩĩ nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kangundo kwambĩĩa matukũ 5. Ve Waĩlu esĩ maĩkĩĩthya kana syana syoo nĩsyakwata nzanzo ĩno no kana kwĩsiana na mũisyo wa mowau aya. Kuma matukũ 5 kũvika matukũ 14, nĩtwĩthwa na campaign ya measles na typhoid. O ĩla measles, nĩtwĩthĩtwe na cases mbingĩ sya measles kũũ kwitũ Kenya, na pia typhoid kwĩthĩtwe na cases mbingĩ. Kwoou nĩtũ encourage syana syonthe ila syĩna myei kuma myei 9 kũvika myei 59, ala matambĩte celebrate birthday yoo ya katano, maumĩle matonywe nzanzo ya measles. Na vau no syana ila siũtonywa typhoid nĩ kuma myei 9 kũvika myaka 14. Nzanza ii syĩthwa inenganwe masivitalĩ maitũ, nĩtwĩthwa tũithi masukulu, na pia sokonĩ na makanisanĩ. Asyai onthe, umĩlyai syana nĩ kana itonye ũnewa nzanza ĩsu, nĩ kana itonye ĩthwa na ũima wa mwĩĩ. Kĩtumi kya ũnengane nzanzo ĩno kwĩ syana nĩ kana ndawa mbingĩ ila inengawe syana itatonya ũthũkũma nesa na kũsiĩĩa mowau aya. Maovisa aa ma ũiiti maĩkĩĩthya kana nzanzo ĩno nĩĩkĩtwe ũkunĩkĩli na ndĩ na ũthũ ona ũmwe kwĩ mĩĩ kana ũima wa syana. So tungeomba wananchi wa Kangundo sub-county kwa ujumla wakubali watoto wao waweze kupata hiyo chanjo, kwa sababu hii chanjo ya typhoid imeletwa kwa sababu dawa mingi ambazo zinatibu typhoid pia hazifanyi kazi mzuri, kwa sababu kumekuwa na antimicrobial resistance. Ndio maana tunasema chanjo itasaidia sana. So tungependa hata walimu watupatie muda mzuri tukiingia pale kwa mashule, wakubali tuchanje watoto, na pia mahali walimu wanaogopa, wanaweza ongea na wazazi, ndio tukifika pale shule kukuwe hakuna matatizo yoyote. Ĩ, na ĩngĩ nĩtũkũlya masukulu maitũ ma kĩmbene kana masukulu ala ma private ma nthĩnĩ wa sub-county witũ wa Kangundo nĩ kenda makatonye kũtũnenga mwanya tũkatonye kũthi kũsanza syana syoo, matũnenge ĩvinda ĩseo nĩ kenda wĩthĩe syana isu nĩsyatonya ũvikĩwa nĩ nzanzo ĩsu ya mũkambĩ na ya ũwau wa typhoid. Nĩenda ũmũmanyĩthya kana nzanzo ĩno nĩ safe, nĩ kĩndũ kĩseo, nĩ nthime, ĩkasyaĩw'a, ĩkakunĩkĩlwa, na ĩkoneka nĩ nzeo na nĩ ya ũtethyo kwa syana sitũ. Kaũndĩnĩ ya Masaku, Kangundo, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Twĩlekany'a na maũvoo asu, silikalĩ ya kaũndĩ ya Kitui nĩyoosa ĩtambya ya kũtũngĩĩa mbũsĩ ila ing'alĩte kumana na ũkũno wa wanangĩko wa mawĩthyũlũlũko vamwe na kwĩkinyĩa kwa ũvĩndũku wa nzeve kĩeleelonĩ kya kwaĩlya mĩkalĩle ya mĩsyĩnĩ kwĩsĩla ũĩmi mwaĩlu. Aineenea ũsĩnĩ wa Kamũw'ongo wodinĩ ya Waita Mwingĩ ya Katĩ, Minista wa mawĩthyũlũlũko Richard Mwendandu nĩwatangaasa kũvingũa kwa mĩlati wa milioni 2.7 na ũla ũtetheesya wodi itatũ kũvikĩwa nĩ kĩw'ũ. Nĩwakũlya ekali ma wodi ĩsu meyũmbanĩsye ũĩmi wa kũng'ithya mũlati ũũ wathela, aithingĩlĩĩla kĩthito kya silikalĩ kya kũtũngĩĩa mawĩthyũlũlũko. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa wa mawĩthyũlũlũko na ũthwii wa nthĩ nĩyendeesye walany'o wa kũtũngĩa mbũsĩ ila inyaĩte kumana na kwanangwa kwa mawĩthyũlũlũko kwĩsĩla kwaka ngome mbũsĩnĩ isu no kana kũkwata kĩw'ũ na kĩthangathĩ. Ũmũnthĩ, minista mũvĩanĩ ũsu Richard Mwendano na avisa mũnene Soi Masai nĩmatambũka mbũsĩnĩ kĩvathũkany'o vaa kaũntĩnĩ ya Kitui kũnengane mĩradi ya kwaka ngome ya kĩmanza kya mbee wa silingi milioni 5. Aineenea ũsĩnĩ wa Kamũw'ongo wa Itele Mwingĩ ya Katĩ, Minista Mwendandũ nĩwaweta kana ngome ii nĩsiũtetheesya kũkusya kĩw'ũ na kĩthangathĩ na kĩla kĩtonya ũtũmwa nĩ ene nthĩ kwĩyũkĩlya. Twekalilye mazingira maitũ kana mothyũlũlũko nĩkyeekie ũtũtethya. Kĩw'ũ kyekalaa mũno, o na kyathi ũkĩthĩa no kwatiwa ithima syoo na kĩw'ũ matukũ maingĩ. Ĩndĩ o yuyu kĩvĩtaa na vethela masaa ve nyaa. Na kwoou syĩndũ ii tũkwĩka, twenda kũtũngĩĩa vala ũsĩ waĩ, nĩ kenda ũnengane kĩw'ũ. Mwendandũ nĩwamenda ene nthĩ kwĩkony'a na ũĩmi mĩradi yavikĩa na kũthela na kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko nĩ kana kũtũngĩa mũthanga na mĩtitũ ĩla yanangĩtwe kwa ĩvinda ĩasa. Climate change, ovisi wakwa twekala nthĩ twaĩtye mĩng'eto yitũ tũsisye o mbũsĩ nene. Kwĩthĩa nĩtweka ata? Nĩtwaamya mũng'eto ũtonya kũkwata kĩw'ũ. Nĩkwanzĩa ũvĩndũanga vaa, na kĩw'ũ kĩkĩka ata? Kĩkĩthĩa no mwakyona. Labda tũtiko tũu nĩtũkwanzĩa kũkeũka. Naw'o mũvande andũ, ala mwĩ vakuvĩ mũvande andũ mboka mũmatee, nĩ kenda kĩla mũndũ ekolatya mboka na kũũya soko. Mũradi wa kwaka nzĩa ũla wĩ ũsĩnĩ wa Kamuwongo wĩtũmĩa kĩmanza kya silingi milioni 2.7, vala contractor ũla ũnengwa lingĩlĩ ya kwambĩlĩlya waki wa ngome ĩsu waweta kana yĩkua kyumwa kĩmwe kũmina mũradi ũsu. Na akavisa mũnene mũvĩanĩ ũsu Imasai nĩwanengane mũradi ũngĩ wa milioni mbee wa 2 kũya kĩsionĩ kya kwa Mwema ĩla kya ngwitho ũthũĩlonĩ wa sua Kĩtui kya Katĩ, ũla waweta kana mĩradi ĩno nĩkũnenge ene nthĩ ma kaunti ya Kitui ala mate na mawĩa mawĩa kwĩsĩla ũthoosya wa kĩthangathĩ na syĩndũ ingĩ ila siũkwatĩkana kuma ngomenĩ ĩno. Ana youth maingĩ kũu maũtũinĩ maĩ na mawĩa. W'o kana ti w'o? Na amwe me ona masomo. Na vailye ũkwĩsa kwĩthĩa ethe no resource ĩvu katika area yoo. As long as nĩyatũmĩka kũlingana na mwĩao, nĩasya nũseo manengwa opportunity ĩsu meke ata, ĩmatethye. Ene nthĩ nĩmaelesya ũtanu woo kumana na mĩradi mĩweta kana nĩmakwambĩĩsya nĩma na viasala ingĩ ila syumanaa na kĩw'ũ na kĩthangathĩ. Nyie nĩna ũtanu mwingĩ nũndũ wenyu kwona kũũ kwitũ kwaĩlĩte kũka mũng'eto ũno. Nĩkwĩthĩa kũũ kwitũ ta yu ĩvindanĩ yĩno kũte mbua, malĩu mũũndanĩ, kwĩ mboka, kwĩ kĩw'ũ. Nĩkwĩthĩa kĩw'ũ tũithi kũndũ kũasa kũtava kĩw'ũ. Yu mũng'eto ũno nũtuma tũvanda mboka, kĩw'ũ tũkosaa o kwa vakuvĩ. Kwa Ngai nũtwonekanĩie twakwata kĩw'ũ, nũndũ kĩla tũmwonie tũmanyie kana nĩtũkwatie kĩw'ũ, na ĩkĩũtũtethya maũndũnĩ maingĩ. O na atumĩa maitũ ala maanĩkaa, nĩtwamanya kana nĩtũũkwata nzũkĩ nũndũ wa kĩw'ũ kĩĩ. Ũvoo ũkonetye sand harvesting nĩyĩthĩĩtwe nzĩa ĩmwe ya kũmatethya. Kĩla ndonya kũkũlya kuma kwenyu, nĩmũtũtetheesye kũeducate ona mũika ũũ witũ, nĩtwĩsĩ nũũtethekaa. Wĩsĩthĩa kĩthangathĩ kĩĩ ona kyatw'ĩka nĩkĩũmatethya, not to some extent ya kwĩsĩthĩa tũikwata kĩw'ũ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. MCA wa wodi ya Ndithinĩ Masinga, kauntinĩ ya Masakũ, Engineer Muoki Musila, nĩwenda mũvĩa wa malelũ wa KURA kũminũkĩlĩlya lelũ wa kuma kĩsionĩ kya Kĩtĩnĩ kwĩsĩla Mananja nginya kĩsionĩ kya kwa Mũthike. Aiweta vena wĩa mwingĩ ũtaathela nthĩnĩ wa waki wa lelũ ũyũ, yĩvo mĩtaũ ya kũsiĩĩa kĩw'ũ o ũndũ ũmwe na tũmondo, o vamwe na kũvana lelũ ũsu. O ĩngĩ, MCA ũyũ nĩwenda kwakwa kwa kĩao kĩlũmu ũsĩnĩ wa Masiana ũla wĩ kĩsionĩ kĩu kya Ndithinĩ. Aiweta andũ aingĩ ta methĩĩtwe maithĩnĩka mũno yĩla mekũinganĩsya ũsĩnĩ ũsu kũthi ngalĩkonĩ sya Mwea. Ĩĩ, lelũ ũsu nĩwakiwe na ndwaaĩkĩwa the last wearing course ya AC kana asphalt concrete, ĩla yaĩlwe kwĩthwa nĩ the last layer ya lelũ. Complain ĩngĩ nĩ kuhusu drainage, kĩw'ũ kĩyĩsĩla lelũnĩ kana culverts iteminũkĩlye nesa. Ve complain ĩngĩ nayo twĩ nayo ya road barriers, particularly ũsĩnĩ wa Masiana. Kũũ ndee wa ũsĩ vakethwa vatekĩtwe kakotoo kana kyũma kya ũsiĩĩa mũndũ, just in case akethwa aitonya kũng'oka ũsĩnĩ. Ve complain ya kwĩthĩwa ĩngĩ lelũ ũte marked, kana ũte na zebra crossing, ũte kwonania vala vena bumps, kana ũte kwonania vala lelũ wathelela ndee, nũndũ lelũ ũsu wĩkĩĩtwe lainĩ ũmwe wa katĩkatĩ, the yellow line. Maũndũ asu onthe nĩnanotie, na kwĩ matukũ 2 mwei wa 5 mwaka ũyũ, naandĩka valũa na natwaa vala ve Kenya National Highways Authority, na nĩnĩsĩ syĩndũ isu nĩsyĩkwĩkwa, only that we don't know how fast they should be, nũndũ wa kwĩthwa meteelete the new budget, they be accorded, manewe mbesa more nĩ kana wĩse kwĩthĩa maũndũ asu nĩmaminũkĩlw'a. Lilikanai kana lelũ ũsu ti mũthelu, nũndũ ve footbridge yaĩlwe kwĩthwa yakwa vaya kwa Samaki, na ndyaaĩsa ũthela kwĩ kwakwa. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ saa 2 syatilĩka ndatĩka 13 mũthya wa vilingi wa maũvoo waĩtwa nĩ nyie Caroline Mweni wa Mũteti, nditetheanĩsya nake Teresia Mwende. Mwendonĩ wa saa 3:30 nĩtũkũetea maũvoo mbeange kwa ũyu. Tiwa nesa.